No apay nga adda dagiti agiwaragawak iti sao ti Apo, tangamin adda ti impyerno nga papanan iti tao. No saan mo nga may sagana dayta kararwam ket mabalin nga mapanka kadayta nga diso. Sao ti Apo iti Mark chapter 9 verse 44 urepa iti 47 ken iti 48 inulit na iti namentalo. Tadjay saan nga matay dagiti ges nga kaan kadakwada ket ti apoy di met may dep sadyay adda igges nga saan nga matay ken ti apoy. Rigat lang arudan iti biag tayo dati nga daga ket no matay ka ket saan mo pay nga naisagana deta kararwam ket mabalin nga mapangga deta nga impyerno nga awan iti patingga iti panagtuok ken regrigat ngamin deta iti tusa dagiti saan nga namati ken Apo Kristo. Iti Romans 10:9 tano babaen iti panagsao ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo ken patyam di tapusom nga pinagungar ti Dios maisalakan kanto. Isu nga ita nga si bibiyag kapay nga kayam nga ibalikas ken isao di tangiwat mo ken di ta panangawat mo kina Jesus di tapusom panamatim ken kuan ang isu na ket natay ni tabon ken nagungar ket kuna ti sao ti Apo maisalakan kanto. Babaen met iti darana nga isu iti nangugas kadagiti basbasol tayo. Iti Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Saan nga religion ken naimbag nga aramid iti panakisalakan iti tao tamabalin nang ipasindayag ken ipangas. No diket babaen iti regalo ken parabor ni Apo Jesus kadatayo. Ken diya panamatim ken kuana. Isu nga kabsat no dimpay naramid dayta panangawat mo kini Apo Jesus ken diya panamatim nga isu ket natay ni tabon ken nagungar aramidem itan. Amin. Hampay nga naladaw iti amin. Adati agururay king ka nga langit nga papanan dagiti tao nga namati ken nagserbi kini Apo Jesus. Ket sadyay awanton iti ladingit, awanton ti rigat, awanton ti sakit, awanto payen iti lulwa tangamin kadwa tayton iti Apo. God bless.